Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Es hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg uas tham txog yawg Ntsuab Lauj tua dab phim nyuj vais no. Es kuv yuav coj zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hnub no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej yuav ua siab ntev nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav tham zaj no tau lom zem npaum li cas. Nej cov phooj cov ywg sawv daws nej leej twg ho nyiam kuv txoj kev tham dab neeg thiab no los nej sawv daws nej ho sib pab nias ib leeg ib tug ntiv tes tsa txhawb kuv lub dag lub zog tham dab neeg mus li yav tom ntej. Mas raws li tus tij laug Leem tham rau kuv mas hais tias zaj no mas yog tshwm sim nyob rau sab Pham Lauv, sab dawm Tua Kauv dawm Ncaib Phwv Ncoom lossis Phwv Coom ntawd no na, rau sab Hav Nkaj ntawd. Mas sab teb chaws no mas hais tias tus yawg Ntsuab Lauj no mas yawg yeej yog ib tug neeg uas ib txwm yawg yeej muaj khoom zoo no na. Mas hais tias thaum ub mas lawv yeej xav hais tias ntshe yawg Ntsuab Lauj muaj tooj dub no na, rau qhov tej xwm uas tua tej tsiaj zoo li ntawd los mus rau tua tej npua teb uas cov laus pheej hais tias npua kaus foob los mus rau cov tsov uas lawv pheej hais tias koj tua phom tsis tshua nrov ntawd no mas yawg Ntsuab Lauj mus mas yeej tau xwb ntag. Ces cov laus mas lawv xav, thaum tsis thawj mas lawv xav hais tias ntshe yawg Ntsuab Lauj yuav muaj tooj dub lossis muaj pov haum tej dab tsi no na. Tiam sis tom qab no sawv daws mas paub mas yawg Ntsuab Lauj mas yawg paub ib kob tshuaj zoo heev. Kob tshuaj no mas tsis yog dab tsi na, yog tib tug koob tsaug xwb no na, raws li cov laus tham. Mas tus koob tsaug no mas tsis yog hais tias koj tua tau tus tsaug los es koj rho tej koob ntawd zoo no na. Tus koob tsaug no mas nrhiav nyuaj tshaj plaws tsis tshua lam pom li ntag no lauj. Raws li tham mas hais tias yawg Ntsuab Lauj mas yawg muaj cov koob tsaug uas mus rau tej hav tsawb tej uas tsaug tua tua pob tsawb mas koj xam rau pob saum tej nplooj tsawb tej pob tsawb tej mas yog koj pom li ib tug tej khuam rau saum tej nplooj tsawb tej pob tsawb tej mas yawg Ntsuab Lauj mus rho los mus ua tshuaj mas kob tshuaj no mas zoo tshaj plaws no na, txhawb zog phom na. Ces hais tias yawg Ntsuab Lauj no mas yog hais tias kob tshuaj no no mas tus tsaug nws siv nws daim nqaij ntsub tuaj mus xwb, siv nws daim tawv ntsub tuaj mus xwb es tuaj yeem ua nws tus koob tsaug no ya tuaj muaj zog npaum li ntawd. Ces coj los mus txhawb lub zog uas coj los mus txhawb yus tej mos txwv tej zog, txhawb tej phom tej zog na, mas koj muab kiag tus koob tsaug no txiav kiag ib nyuag qhov qhwv rau cov txhib xyoob tswm ua ntej, es koj mam hliv cov suab rau xwb no mas koj tua mas muaj zog thib ib thiab khoom thib ib veem thib ib ntag no na, raws li tus yawg Ntsuab Lauj no tham. Ho yog hais tias koj muab cov suab tswm ua ntej rau hauv lawm es koj mam li muab nim no yav koob tsaug lossis kob tshuaj no tswm lawv qab no ces koj tua ces cov suab yuav luag tsis mus no lauj. Qhov uas kob tshuaj no ntsawj rov qab tuaj no, cov suab yuav luag tsis tawm rab phom no na. Raws li tham mas qhov no mas yog tej laus lawv tham xwb, peb cov niag hluas nim no ua li tham pheej hais ob peb zaug sawv daws muaj kev txawj kev ntse lawm, mas sawv daws yog mloog tej laus lawv tej kev ntseeg thaum ub mas yuav tsis tshua txaus ntseeg, tiam sis nim no li cas los sawv daws mloog txhawb txoj kev lom zem xwb. Ces hais tias yawg Ntsuab Lauj mas qhov uas yawg tua tua tau cov tsiaj no mas yawg muaj kob tshuaj no no na. Ces hais tias lub sij hawm ntawd ces nyob rau sab hav ncoom lossis hav nkaj no no mas yeej muaj ib tug tsiaj nyob rau sab no. Tus tsiaj no mas tom qab thaum yawg Ntsuab Lauj lawv twb mus ntsib los lawm mas lawv mam paub hais tias tus tsiaj no mas nws tua teeb heev no na. Tua teeb heev thiab tus tsiaj no tsis nyiam lo lus uas yog thaum koj mus pom kiag ib tug tsiaj qhov twg lawm lossis koj pom nim no ib tsob txiv lossis ib txoj kab qhov twg es koj hnyo hais tias tau tua xwb xwb ntag na, raws mus ib nyuag pliag mas tau tua xwb lossis zov ib pliag mas tau tua xwb xwb ntag. Mas tus tsiaj no mas tsis nyiam lo lus no li ntag no na. Yog koj mus yos rau sab hav ncoom hav nkaj no yog koj tseem hais txog lo lus no thiab no ces tus tsiaj uas koj zov ntawd nws twb tsis tau los ces tus phim nyuj vais no twb los rau koj tua ua ntej lawm no na. Mas cov laus tom qab thaum no mas sawv daws nim no txhua txhua lo lus no thiab sab hav ncoom hav nkaj no mas lawv tsis pub nce ntoo li no na. Koj mus tsham zoov tsham tsuag mas koj yuav tua tau tus tsiaj loj npaum cas khuam saum ntoo lawm los yog koj tshum tsis tau thiab koj tsis ntov tsob ntoo ntawd ces txwv tsis pub nce li ntag no lauj. sab hav ncoo hav nkaj no mas lawv caiv mas lawv caiv li no. Ces hais tias thaum ntawd sawv daws yeej tuaj mus yos yos kawg no na, sawv daws tuaj tuaj pab ntsib los kuj ntsib, pab tsis ntsib los kuj tsis ntsib thiab no. Ces hais tias zaum no yawg Ntsuab Lauj lawv pab no lawv tuaj no na, lawv tuaj mas lawv tuaj peb leeg, yawg Ntsuab Lauj thiab Xwm thiab Vam Xeeb lawv. Mas Vam Xeeb mas tom qab yawg Ntsuab Lauj tsis ntau xwb, ho Xwm mas yog lawm tub lawm no na. Sij hawm ntawd mas tej zaum Xwm tab tom thaj tsam 22 lossis 23 xyoo nyob ntawd xwb, ho yawg Ntsuab Lauj mas yeej thaj tsam li 46 47 lawm, ho Vam Xeeb mas thaj tsam 41 42 ntawd xwb no na. Ces lawv tuaj mus teb ntxees hlo rau puag sab nraum hav tuaj kauv, dawm tuaj kauv ntawd nqis kiag mus rau hav ncoo hav nkaj hauv. Ces lawv tuaj mus ua lawv chaw pw rau pem hav ncoo no, ces mus rau nram hav nkaj mas tseem ib nyuag qhov thiab no na. Sab nram hav nkaj nram no mas feem ntau mas lawv yeej tuaj mus pw rau no, ces lawv mam mus yos rau nram hav nkaj xwb. Ces hais tias yawg Ntsuab Lauj yeej hais rau Xwm thiab hais rau Vam Xeeb nkawd hais tias Xwm thiab Vam Xeeb nkawd tseem hluas ces kom nkawd mus los nkawd mus ua ke xwb, tso es nkawd txhob sib faib kev. Tso yawg Ntsuab Lauj mas yawg Ntsuab Lauj laus lawm ces yawg Ntsuab Lauj paub kev thiab cim xeeb tej hav zoov ntawd, yawg yeej cim xeeb zoo zoo lawm ces nim no yawg mus yawg ib leeg los yawg tsis ntshai. Ces kom Xwm thiab kom uas yawg Vam Xeeb nkawd mas kom nkawd mus yos mas nkawd txhob nce ntoo li ntag no lauj. Yawg Ntsuab Lauj yeej tham li no tib si. Ces yawg Ntsuab Lauj kob tshuaj ntawd no mas ho faib tsis tau rau lwm tus, yog koj faib no ces koj yuav tau tham qhia rau lawv hais tias siv thaum li no li no no ces thaum koj siv li ntawd no ces yog koj muab ua li ntawd lawm no ces kob tshuaj no ces tas koj sim neej yeej tsis leej rau koj ib zaug li lawm no na. Ces yawg kuj faib tsis tau rau Vam Xeeb thiab rau Xwm nkawd ces thiaj li hais tias kom nkawd mus los nkawd txhob sib faib kev es nkawd mus ua ke thiab txhob mus deb deb no na. Ces thaum ntawd ces yawg Ntsuab Lauj teb, yawg Ntsuab Lauj tej tuaj mus rau nram hav nkaj lawm ho Xwm thiab Vam Xeeb nkawd ces nkawd tsis tshua tau luag thiab ces nkawd yeej yos rau pem hav ncoo pem no ntau xwb. Ces hais tias nkawd tuaj mus ces tab tom npaj yuav tuaj mus nrhiav txiv xwb no los mas ces txawm pom ib niag dab laug ya los mus tsaws saum nkawd taub hau saud ces uas Vam Xeeb yawg txawm rau ntua rau teb tus dab laug poob nthav los mus khuam kiag saum ib nyuag ntav ntoo, tsob ntoo no no mas nim no kuj tsis siab siab thiab tiam sis mas nws ho ua hauv hauv paus no tuaj ces loj loj ces txog ntua ntawm qhov tus dab laug los khuam ces ho ua ceg ncau kiag rau ntawd ces tus dab laug poob kiag khuam ntawm qhov ncau ceg ntawd ces ntawd mas ncau plaub tsib tug ceg loj loj ne yom, ces koj yuav tshuv los koj tsis pom, ho koj yuav ntov los lub hauv paus ntawd loj thiab no ces ib nyuag qhov tsis tshua siab saud xwb ces Vam Xeeb thiaj hais tias, Ab, ua cas tseem khuam ntawd lawm thiab? Nim no ntshe kawg yuav tau nce mus muab xwb lauj. Ces Xwm txawm hais tias, Ub, yawg Vam, yawg Ntsuab twb hais tias kav liam ua twj ywm txhob nce ntoo, txhob nce pob, niag dab laug xwb ces kav liam txhob nce. Ces yawg Vam Xeeb thiaj hais tias, Ab, nim ua cas na? Koj puas paub hais tias qhov ua cas yawg Ntsuab Lauj ho tsis pub nce ntoo no mas? Thaum ub na cov laus lawv mus yos yos hav zoov ces mus ob peb leeg ua ke ces pheej muaj qee lub sij hawm ces lawv pheej sib tua. Hais li no rau yawg uas txawm hais li no rau Xwm no mas ces Xwm thiaj tias ua cas sib tua no ces yawg Ntsuab Lauj yawg Vam Xeeb thiaj tham tias thaum ub mas cov laus lawv mus yos yos mas sawv daws sib faib kev mus ces tej thaum ho los sib ze ces tej tug tua tau tsiaj khuam lossis nce mus zov tsiaj ces tus tom no ho xav hais tias ntshe yog tus tod yog liab los yog cuam, ces ho nyob deb thiab ces maj thiab ces pheej sib tua li ntawd, tus tom no pheej ua phom yuam kev tuaj mus ces lawv pheej sib tua li ntawd ces lawv thiaj caiv tsis pub nce ntoo li ntawd lawm no na. Mas raws li yawg Vam Xeeb nkag siab mas yawg nkag siab li no, ces yawg thiaj hais tias, Yog koj ntshai no ces kuv nce rau saud ces koj qw tas zaj tas zog tias Vam Xeeb nce ntoo lawm, Vam Xeeb nce ntoo lawm no kom uas sawv daws leej twg nyob ze no los kom hnov xwb ces tsis ntshai, twb tsis siab siab saud thiab, ces nce mus muab tso mam li mus. Ces txawm hais li no ces Xwm los Xwm kuj txawm xav hais tias ntshe yog li yawg Vam Xeeb hais thiab no los, rau qhov hais tias yawg Vam Xeeb yeej tham tau ntxim txaus ntseeg thiab no ne ces uas yawg Vam Xeeb txawm nce saud lawm ces Xwm pheej ua txuj hnoos hauv no kom uas tsam ib ntsis ua li yawg Vam Xeeb hais li ntawd no mas, rau qhov cov laus sawv daws yeej hais tias kom caiv kom caiv no ces Vam Xeeb ho nce lawm ces ntshe qhov uas cov laus kom caiv no mas ntshe nim no tsis yog lub ntsiab li yawg Vam Xeeb tham ntawd na. Ces ntshe yawg Vam Xeeb tuaj nce li no ces ntshe nkawd thiaj li ntsib qhov xwm txheej ntawd. Ces yawg Ntsuab Lauj no mas yawg mus puag nram hav nkaj mas yawg mus ntev no na, yuav yog li ib hmos kaj ntug mas yawg mam los lossis ib tag hmo mas yawg Ntsuab Lauj mam los no na. Ces yawg Vam Xeev txawm nce mus muab tau niag dab laug ntawd los ces txawm los tsw phom tag ces hais tias, nqis rau hauv kwj ha hauv seb mus xauj seb cov txiv toov laj hauv nas puas noj li cas. Nkawd txawm nqis los hauv no ces raws kwj ha ntawd los mus rau ib nyuag ncuav pem toj zog pem no xwb ces txawm los mus pom ib tug hneev npua tsuj tshiab khiv no na, tus hneev npua no loj no lauj. Ces yawg Vam Xeeb nkawd saib saib tus hneev npua no ces yawg Vam Xeeb thiaj hais rau Xwm tias, Xwm na, wb mas tsis hais qhov mus zov nas li lawm ntag na, raws tus npua mas tau tua xwb xwb ntag na, tsuj tshiab khiv no mas raws ib nyuag pliag mas pom tshom xwb xwb tag. Ces yawg Vam Xeeb txawm hais kiag lo lus no thiab ces ntshe qhov uas cov laus lawv paub hais tias ntshe lo lus uas txhaum no mas ntshe yog lo no no na. Ces yawg Vam Xeeb thiab Xwm nkawd thiaj raws kiag ob peb tsem dej rau ntawd rau pem li hais ntawd xwb ces Xwm txawm hais tias yawg dim dim zis no ces yawg txawm tig rov qab rau sab nram no ces txawm tso zis tso no los mas. Ces ua ciav hais tias Xwm nyuam qhuav tig kiag tso zis sab nram no xwb ces yawg Vam Xeeb twb ua nws phom nrov nkig nkuav pem lawm no ces tej tag nrho ntawd xwb ces yawg Vam Xeeb xyu kiag pem ntag. Ub, Xwm, tsuag tua raug lawm ntag na, tej zaum yuav khiav tsis deb no lawm. Ces hais tias tus npua no mas txawv tshaj plaws no na. Tham li Xwm tham mas hais tias tus no mas tej zaum yeej yog phim nyuj vais lawm. Tiam sis yawg Vam Xeeb ho yog tus laus lawm ces yawg Vam Xeeb coj kev ces Xwm yeej raws yawg Vam Xeeb. Ces hais tias yawg Vam Xeeb yeej pom tub mas thaj tsam li xya yim cheej no na, yawg Vam Xeeb tib teg rau ces khiav kiag ntawd nce toj. Ces hais tias tsiaj no mas yog koj tua raug nws sab lawm mas nws tsis lam khiav nce toj ib sim no lauj. Ces ua ciav tus npua no ho khiav nce toj no na. Ces nkawd raws mus ces hais tias thaum ntawd ces ntsia mas hneev yeej tseem los laig ntawd rau pem, ces tus no ho khiav nce toj ntawd rau saud lawm. Ces tom qab no mas lawv mam xav, lawv mam hais tias ntshe tus npua uas nkawd raws ntawd mas nws yeej mus nws rau pem lawm, yeej dhau ua ntej rau pem lawm. Tiam sis ntshe yawg Vam Xeeb niag hais tau tau li ntawd ces ntshe tus phim nyuj vais no los mus txia ua tus npua tav nkawd kev ces kom nkawd tua ces nkawd caum tus phim nyuj vais no xwb no na. Ces yawg Vam Xeeb thiab Xwm nkawd thiaj caum nce toj ntawd ces hais tias ob peb ruam mas pom ntshav mas liab vog, ntshav mas los hlob npaum nkaus li koj tua npua es koj nim no muab npua nqa ywg nim no tej nplooj qhuav ntawd xwb ntag no na. Ho ua ciav koj mus dhau plaws ob peb ruam tom ntej ces ho pom lo tej teej tej teej lo cov nplooj lawm xwb. Ces koj dhau plaws ob peb ruam ntawd ces ho pom ntshav liab vog los hlob npaum ntawd ntag, txawv tas zog. Ces Xwm yeej tsis tshua xav caum no. Ces hais tias ua ciav pheej khiav nce toj tas zaj tas zog twb yuav luag dhau lub roob phwv ncoos ntawd no na. Rau qhov hais tias nkawd yeej caum kiag thaum uas tav su dua ntawd nkawd mus tua tus noog dab laug ntawd xwb ces nkawd nqis los ces tib nyuag pliag ces nkawd txawm caum no. Ces caum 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 mus ces deb no na tsis txawj tuag li ntag. Xwm hais rau yawg Vam Xeeb tias, Yawg Vam, tsis txawj tuag li ces kav liam os, rov qab. Thaum ntawd mas Xwm yeej tsis tshua tau luag lawm no ne, yuav tsaus ntuj thiab ces tsis tshua tau luag lawm ces yawg Vam Xeeb caum tso, twb nqa teeb tib si, tus npua loj npaum no mas, yog caum tau tus npua no mas peb tsis tham yos li, yuav tus npua no xwb. Ces raws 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 tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag no na. Ces nyob saum no thaum ntawd ces pib nqis hav lawm no, ces nyob saum no tsom teeb rau hauv kwj ha hauv ces nqis los nqis los nqis los raws cov ntshav ntawd ces twb tso pom kiag tus npua tuag tib tug dawb paug nram no lawm ntag. Zoo li lo av li ho tuag tug dawb paug nram no lawm ntag ces thaum ntawd ces yawg Vam Xeeb thiab Xwm nkawd muaj siab ceev ceev ces nkawd thiaj nqis plhuav rau nram hav zog nram no ntsia mas tus npua yeej tseem tuag tib pob nrad. Ces thaum ntawd ces yeej muaj siab thiab ces sib tw dhia los ces txog ntua rau ib theem qhov ntawd mas zoo li ua ib lub hauv paus xyoob es xyoob nkoj lawm. Ces yawg Vam Xeeb txawm hnov yawg Vam Xeeb nroo tias mob plab no na. Ces Xwm nkawd sib tw dhia saum no los ces Xwm ho tsis nres ces yawg Vam Xeeb ho nres ntawd lawm. Ces yawg Vam Xeeb txawm hnov yawg Vam Xeeb nroo tias mob plab no ces yawg txawm nres ntawd lawm ces Xwm txawm ceev nrooj mus txog ntua hauv no ces tus npua yeej tuag yog tus npua teb tiag tiag. Ces ua ciav Xwm twb tuaj mus saib muab tus npua ntxeev tas saib tas, ces tos yawg Vam Xeeb los tso ntshe nkawd yuav muab phais ces ev lawm xwb no na. Ua ciav yeej hnov yawg Vam Xeeb nti rig ruag rig ruag rig ruag saum no ntag, tiam sis tsom teeb rau mas tsis pom, ntsia tuaj mas tsis pom yawg Vam Xeeb lub yeem teeb li lawm. Ces Xwm txawm hu lawm, Yawg Vam, Tsuag tsuag los wb tseev npua. Ntsiag to xwb tsis teb li, tiam sis pheej hnov zoo li nti rig ruag rig ruag saum no. Yawg a, los wb tseev npua na. Ntsiag to xwb ntag. Ua ciav yawg Vam Xeeb pheej nti rig ruag rig ruag saum hu tsis teb li ne. Thiaj txawm nce los mus no na. Ces ua ciav xwm nce kiag tim sab uas ntug dej sab tid los mus xwb ces nce kiag ob peb ruam ne Xwm lub teeb tuag ntais lawm lauj. Xwm maub rig ruag rig ruag los ces yeej mloog rawv yawg Vam Xeeb yeej nti rig ruag saud ces mloog lub suab ntawd los xwb. Tab los mus tshwm plaws qhov tiaj ntawd ces ua ciav yawg Vam Xeeb tsis nti li lawm ntag, tiam sis yog ob sab taw mas pheej nrov rig ruag rig ruag xwb, hais lus npaum cas tsis teb li, tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag tsis pom li lawm thiab. Los mus tuav tau yawg Vam Xeeb, yog ob sab taw pheej tab nti tas zaj tas zog no. Thaum ntawd ces teeb los tsis ciaj ho ntais los nkawd ob leeg ho koom ib lub ntais xwb ces nyob hauv yawg Vam Xeeb hnab lawm thiab ces pheej muab lub teeb co tas zaj tas zog. Ces muab co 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 ces xyov yog ua li cas thaum ntawd ces ciaj kiag ib muag thaum ntawd no na, ciaj kiag laim kiag ib muag thaum ntawd ces Xwm ntsia nram yawg Vam Xeeb sab ko taw ces tib sab tes mas dub nciab ho, nim no tawm nram lub hauv paus xyoob tuaj no, dub nciab ho plaub ntxhov txoog tuav rawv yawg Vam Xeeb sab ko taw rub co no. Ua ciav yuav txawv tas npaum no lauj. Ces thaum ntawd ces lub teeb tsis ciaj li lawm thiab, laim kiag ib laig ntawd xwb ces tuag ntais lawm thiab ces Xwm thiaj li nkaus hlo rab phom ces nce hlo rau saum toj zog saud ces lub teeb ces kho li cas los tsis ciaj ces Xwm ntshai lauj, tsis tau luag lauj, tus hauv mas ntshe yuav tsis yog tsiaj uas yus keev pom lauj. Ces Xwm thiaj mam li khiav los mus no na. Tab los mus ces tav roob los mus yeej nim no hais tias nce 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 nto plaws qhov uas pib nqis ntawd xwb ces nqis kiag rau sab hauv ces sab nraum tus dej uas ntws ntawm taw roob phwv ncoom ntawd xwb ces raws ntawd rau nrad ces pom lawv tus ciav uas lawv tuam lawv pw nrad xwb ces mus nrad seb puas pom yawg nim no Ntsuab Lauj los li cas tso mam li yuav tuaj los yawg Ntsuab Lauj nkawd mam ob leeg tuaj lauj. Ces hais tias thaum ntawd ces Xwm khiav los mus ob peb ruam dhau plaws saum toj no xwb ces yawg Vam Xeeb hu Xwm hauv no na. Xwm, zoo li yeej tsis mob li ntag no lauj. Xwm no hauv tuaj ntag. Ces Xwm tsis tau luag li ces Xwm thiaj li teb kiag tias mus nram chaw na yawg Vam Xeeb no xwb ces Xwm khiav los mus teb los mus tshwm plaws hav dej ntawm uas qhov uas Xwm yuav pib tua tus npua ntawd ces Xwm ceev nrooj los mus khiav plig plog ntug dej tag los mus ces tshuam kiag rau nram tus ciav uas lawv tuaj mus tuam haus nrad. Yawg uas Ntsuab Lauj tsis tau los lauj, Xwm mas ntshai tsis ntshai li lauj, tsis tau luag ces los mus kho taw rau ces tsheej nuj nag tos yawg Ntsuab Lauj xwb ntag lauj. Ces tos tos ib chim ces ntshe twb ze li ib tag hmo nyob lawm no na ces yawg Ntsuab Lauj mam los ces Xwm thiaj mam tham rau yawg Ntsuab Lauj tias, Yawg Ntsuab Lauj, zoo li no li no na, koj hais tias kom wb mus es kom wb txhob nce ntoo no mas yawg Vam Xeeb yeej nce yawg li mas wb mus li no li no mas pom li no mas wb tua tau tus tsiaj no mas wb caum mus mas caum mus li no li no mas tsam no zoo li no lawm na, mas kuv khiav los no mas hnov hu li no. Txawm tham li no rau yawg Ntsuab Lauj tag ces yawg Ntsuab Lauj thiaj li hais tias, Tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom qab ua cas ces ntshe me nyuam lauj, yawg Vam Xeeb neb tsis tsim txiaj ces ntshe yuav tau tos tag kis tso seb yuav mus li cas los mam mus xwb lauj. Ces hais tias nkawd nyuam qhuav sib sib tham tag nrho li ntawd xwb ntag, txoj kev uas nqis rau tom hav dej tod txawm siv sab tom txoj ncauj ke tod xwb no na. Txawm siv hnov yawg Vam Xeeb lub suab ntag no lauj, lub suab ntawd hnov txhaum ob peb suab ob peb suab tod ntag. Ces ua ciav nkawd ntsia mas yeej pom laim laim teeb los no na. Ces tej zaum yawg Vam Xeeb los lawm na. Ces thaum ntawd mas Xwm ntshai lawm no na, tiam sis yawg Ntsuab Lauj no mas yawg laus neeg lawm ces yawg siab tawv. Ces ua ciav yeej pom laim teeb laim teeb los ntag, ces xav hais tias yuav los ntawm nkawd no ua ciav lub teeb laim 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 los ces cia li tuag kiag tom qhov uas ntim kiag ib tsob xyoob es yuav luag tshwm ntawm nkawd ntawd ces cia li hnov maub rig ruag rig ruag rig ruag los ntawm yawg Ntsuab Lauj nkawd ntawm nram hav zog los ntag. Thaum tsis dhau ntawd yawg Ntsuab Lauj nkawd ob lub teeb, yawg Ntsuab Lauj lub mas tseem taws ciaj no na. Ces yawg Ntsuab Lauj txawm hais tias, Ua, Vam Xeeb, Vam Xeeb, puas yog koj na? Ntsiag to tsis teb li thiab ntag. Vam Xeeb, niag dev daj, neeg laus dab tsi ua cas muaj plhus ua luaj li? Ntsiag to xwb ntag no na. Ces maub rig ruag rig ruag los mus ces nkag plaws rau ib tauv hmab ntawm lawv ntawd nram hav zog nrad ces los rub cov hmab nrad ntag no lauj, coj zig zuag zig zuag nrad ntag. Yeej yuav luag tsom kiag teeb rau pom coj zig zuag zig zuag ntag ces tag nrho ntawd xwb ces yawg Ntsuab Lauj lub teeb tuag ntais lawm thiab ntag no, cov npauj caj los tsis ciaj li ntag. Thaum ntawd mas Xwm mas yeej xav hais tias tus no mas yeej tsis yog yawg Vam Xeeb lawm, yog dab lawm xwb no, yawg Ntsuab Lauj mas lam ua tawv kawg nkaus li thiab ntag. Vam Xeeb, koj yuav tawm los los tsis tawm, koj tsis tawm kuv tua koj tam sim no ntag hos. Ua cas neeg laus dab tsi ua cas tuaj mus yos hav zoov es ua dog ua dig li koj? Yog kuv paub tias koj zoo li no mas kuv tsis coj koj tuaj kiag li ntag. Yawg Ntsuab Lauj yawm rawm rov pem no. Thaum ntawd ces saib ntshe yuav tsis khw lawm lauj, ces yawg Ntsuab Lauj thiaj li muab kiag lub uas, nim no muab kiag tus koob tsaug ntawd los mus lov kiag ib qho, ntsaws nkaus rau hauv phov ces ntsaws kiag lub laj kaub lawv qab no na. Ces ntsaws kiag ib qho txhib xyoob thiab ces rau ntua rau nram koog uas xyoob nrad ntag no na, koog hmab nrad tib teb rau tag nrho ces quaj nrov awg ntawm koog xyoob ntawd, ua hav xyoob hav ntoo mas nrov zuag rau puag nram kwj ha lawm. Tub Xwm, tus no tsis yog yawg Vam Xeeb os, tus no ntshe yog phim nyuj vais lawm lauj. Thaum ntawd ces yawg Ntsuab Lauj mas tham tib tug mas suab yau tsis yau ces nkawd ob leeg yeej tsis pw ib hmos kaj ntug tag kis. Sawv ntxov tsees ces yawg Ntsuab Lauj thiaj hais rau Xwm tias, Tub Xwm, tham li koj tham ntshe yawg Ntsuab Lauj yawg uas Vam Xeeb tsis zoo lawm, ntshe yawg nyob puag pem qhov nej pom npua teb pem lawm. Ces wb yuav rov qab mus tsev los wb yuav mus coj kom tau yawg Vam Xeeb lauj. Tham tham ces Xwm mas yawg yeej ntshai ntshai ces yeej xav hais tias ntshe yuav rov qab los tsev xwb no, tiam sis yawg Ntsuab Lauj xav xav ib nyuag pliag ces yawg Ntsuab Lauj thiaj hais tias, Tub Xwm, sawv daws twb tuaj ua ke ces wb txhob rawm mus tsev na, mus coj kom tau yawg Vam Xeeb tso. Ces nkawd thiaj li noj tsuag tsuag ib leeg ib qho mov ua dog ua dig ntawd xwb ces rau khau npaj phom tej zoo zoo ces thaum ntawd ces yawg uas nim no Ntsuab Lauj rab phom mas yeej tswm yawg kob tshuaj ntawd tib si rau lawm no. Tuaj mus ntag, teb tuaj mus ces hmo ntawd ho tsis tau pw thiab ces ua dog ua dig ces nrhiav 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 yuav luag tav su mas nrhiav tau qhov chaw ntawd no. Tuaj txog ces yawg pem no ces yawg twb sav tsam yawg, yawg twb tuag yawg lawm no na. Mam li tuaj muab yawg ev los mus, hais tias thaum tsis thawj ces kom Xwm ev no na. Ces Xwm muab yawg tsaws hlo rau saum nraub qaum ces yawg Vam Xeeb, yawg uas Ntsuab Lauj, yawg yeej ntsia pom no na, cov ntsis ntoo uas siab siab ntawd rau nram qhov uas nkawd pom tus npua tuag nrad ces nrad ces tsis pom tus npua lawm no hnub ntawd, tiam sis ua ciav yawg ntsia, thaum lawv yuav luag los ntawd ces yawg ntsia ces ua ciav pom ya tib tug dub lug saum cov ntsis ntoo ntawd, ya li puas tsau ya tsob ntoo no rau tsob tod, tug dub lug nrad ntag no na. Ces nyob ib nyuag qhov deb tsawv nrad thiab ces yawg kav liam ces nkawd thiaj nce los mus teb los mus dhau plaws lawv lub chaw pw rau tim phwv ncoos tim no xwb ces ntu dub nciab ho ua cua los nrov ziag los lawm ntag ces caum nkawd los lawm ntag no na. Ces pom tus ntawd ya los ntag no tiag, teb rau pem cov ntsis ntoo pem mas rawv nris rawv nris mas txais kiag rov qab los rau nram no mas teb rau pem tej rau nrad xwb tiam sis deb tsawv no na. Yawg Ntsuab Lauj tsis tham rau Tub Xwm tiam sis yawg yeej xav hais tias tus no lawm ntag, tus no caum wb los lawm ntag, tsis pub wb coj Vam Xeeb mus tsev no ces yawg Ntsuab Lauj yeej npaj phom qos qoos hais tias tua xwb ntag, yeej tua keev tua ob peb zaug yeej tau los lawm, npaj tua xwb ntag no na. Ces caum los mus ntag no lauj, tsis los ze nkawd li thiab ntag, tsuas hais mas tej nrad tej pem xwb ces deb li ntawd mas tua tsis raug. Ces yawg Ntsuab Lauj pheej tos pheej tos seb nws los puas ze no ces zaum ntawd ces los mus txog ntua rau hauv tsob qab npoob ces nrov vwg los rau saum cov ceg npoob no na, siab tsaws saud lawm no lauj. Ces tsis tua qhov no ces ntshe tsis, nim no los ze li ces ntshe yuav mus mus ib pliag ces ntshe tsam ho yuav los mus ua li cas rau yus thiab lauj. Ces yawg Ntsuab Lauj thiaj nta hlo rau tib teb rau ces ua ciav tej rau tag nrho ces tsis raug li no na. Yawg Ntsuab Lauj kob tshuaj no mas koj tua tag yog raug mas koj yeej pom fiav sim li koj tua tej nas txheeb nas hooj twm tej ntag. Tej rau tag nrho ces nrov vwg rau pem xwb ntag ces tsis raug lauj. Ntshe siab lawm thiab tsis raug no ces yawg Ntsuab Lauj rov qab tsuj tsuj tsuag rau tag nrho ces thaum ntawd ces rov qab nce dua ntag. Ces nce kiag thaj tsam li 40, 50 mev saum toj zog saum no xwb ces twb rov qab los mus caum nkawd no na. Ua ri ruag ri ruag ri ruag ces koj ntsia ntsia ib pliag ces yeej pom dub lus, ntsia ntsia ib pliag pom dub lus ntag ces yeej Ntsuab Lauj thiaj tias, Tsis tau lawm na, zoo li no mas yog wb yuav khiav mus li no mas nws yuav caum wb mus kom txog ntua tsev ntag. Ces thaum ntawd ces yawg Ntsuab Lauj thiaj li siv tswv yim ntag no lauj, Tub Xwm, kav liam txhob ev lawm na, mus wb mus na, tus no caum wb heev dhau lawm tsis tau luag lawm. Txawm hais kiag li no rau Xwm ces Xwm thiaj muab uas tus xya tsam ntawd tso plhuav rau ntawd, nkawd nce kiag los ib theem saum toj zog saum no ces yawg Ntsuab Lauj thiaj li tua nkaus Xwm ces rub rhe Xwm los ces thiaj tias, Ua no ua no na. Yawg Ntsuab Lauj thiaj li qhia rau Xwm kom Xwm ua txuj mob plab, es kom Xwm ua li thaum uas Xwm pom yawg Vam Xeeb ua ntag no na. Ces Xwm thiaj zaum ntua ces tuam rau pem rau nrad ho tsis paub hais, hu yawg Ntsuab Lauj mas hu tsis fij tsis tom, ua ntsej muag quaj tag po rawv plab ces dov lo nplooj qhua tas ntawd. Ces yawg Ntsuab Lauj lub tswv yim no mas ua li cas los tus phim nyuj vais no caum los pheej los tsis ze nkawd ces yawg Ntsuab Lauj tua tsis raug. Ces yawg Ntsuab Lauj yuav ua li no es kom hais tias nws twb tsis tau los mus tom Xwm los kom nws xav hais tias ntshe muaj lwm tus los mus tom Xwm ces ntshe thaum no ces kom nws los mus nim no sib txeeb no na, los mus sib txeeb Xwm no ces thaum ntawd ces tus ntawd thiaj yuav los tau ze no ces yawg Ntsuab Lauj thiaj tua raug no los mas yawg Ntsuab Lauj lub tswv yim no. Ces Xwm tuam huam leej huam ceem yuav ciaj yuav tuag ntawd li ntag no na, ces quaj nrov zeb tom no npaum nkaus li cov lau qaib khav khav es khiav los mus sib tog lossis npaum nkaus cov phaw nyuj khav khav khiav los mus sib nrau ntawd tag los mus rau saum Xwm taub hau saud ces qib qib tas zog tim tim saud lawm ntag ces yawg Ntsuab Lauj rau ntua rau log siab ces teb tag rau ces ntsaub lias rau hauv lawm lauj. Ces thaum no ces tag nrho ntawd ces qhov txhia qhov chaw mam ntsiag to no na, ces Xwm mam li rov qab sawv tsees los ces ntsiag to ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to ntuj cuav li pib kaj zus kaj zus kaj zus tuaj ces cuav tu zus tu zus ces yawg Ntsuab Lauj thiab Xwm nkawd thiaj mam li rov qab los nthos tus uas xya tsam ntawd ces thiaj mam khiav los mus tsev no na. Ces lawv mam khiav los mus txog rau puag nram zos nram no ces los mus tham ces koj tham kiag li no mas tus tod hais tias, Yog kawg, yog li ko kawg os, ntshe yog li ko. Tham kiag li tod los tus pem hais tias, Ntshe yog li ko kawg os, ntshe nej ua li no li no es thiaj zoo li no. Tham kiag rau nrad mas thiaj tias, Yeej yog, ntshe yog li ko tiag lauj, ntshe yeej yog nej ua li no es Vam Xeeb thiaj zoo no. Ho tham kiag qhov yawg Ntsuab Lauj tua ntawd los cov neeg pheej hais tias, kuj hais tias, Yog kawg, yawg Ntsuab Lauj ua no mas nws thiaj los li no, mas nws khib li no, xav hais tias tsam muaj lwm tus los tom mas nws thiaj los li no mas thiaj los tau ze neb. Ces thaum uas txhua yam txhua tsav twb tshwm sim tag mam li los mus tham ces qhov twg los yeej yog qhov yog vim rau qhov yus twb pom dhau los lawm. Ho thaum tsis tau tshwm sim no mas sawv daws yeej tsis paub li no na, ces thiaj pheej muab xav yuam kev li yawg Vam Xeeb xav li ntawd. Tiag tiag kuj tsis yog li ntawd los kuj muaj thiab no na.